Le soleil brille sur la corruption malgré le tamis publicitaire de la lutte anecdotique proclamée au sommet. On s'est abreuvé à raison d'illusions aux premières heures de la présidence Kori. Il eut la marche verte historique contre la corruption le 16 juillet 2007 avec la descente spectaculaire du chef de l'État dans la rue. Mais la randonnée populiste n'a pu provoquer les obsèques de la corruption. Elle est plutôt née de nouveau contre la nécrologie induite des fantasmes. La solution n'était pas dans la rue. La contagion folklorique de la marche et la pitrerie de ministres et partisans zélés de Boni Yayi ont achevé la farce de la croisade anti-corruption. Le Bénin tient un piteux 110e rang mondial selon le classement 2010 de Transparency International. La République du changement se laisse ainsi surclasser par des pays comme le Sénégal, le Burkina Faso, le Libéria, le Rwanda, le Cap-Vert. Malgré le tohu-bohu et les agitations exhibitionnistes contre la corruption. Au banquet de la corruption, l'or vaut plus que la foi, observe Jacques Briand, dans Le soleil se cherche tout l'été. On croyait au début à la magie de Boni Yayi pour réduire en poussière la corruption et transformer les diables en de vrais anges. Le paradis de transparence agité a cédé au néant. L'enfer immoral fait flamber les vautours en confiant l'assainissement des finances au ministre Koupaki en entame de mandat. Yayi a fait rêver. Mais la mafia signa son départ des finances et de l'économie sous prétexte qu'il ne maîtrisait pas la dimension politique du changement. La nation ne tardera pas à découvrir l'ampleur de la corruption sous le changement. L'opacité tue d'emblée la transparence. Bienvenue dans la foire au scandale. Les stands des gloutons s'enchaînent. Scandale Sensad, ICC Service, Sonapra, avion présidentiel, escorte, microcrédit, gré à gré dans les marchés de route, marchés publics, concessions ténébreuses au port et que sais-je encore. Le record est établi avec la gouvernance masquée et provoque la colère du baromètre de Transparency International. Le gouvernement affaibli par la corruption endémique offre une résignation mal dissimulée devant les activités des animateurs de la petite corruption. Les réactions de Matamor tombent dans l'éphémère pour mieux entretenir les chimères vendues à l'aube du changement sous les odes dithyrambiques. La magie brandie dans la rue a donc produit l'effet de la prestidigitation. La corruption est debout, féroce et dévastatrice. Les scandales ruinent la crédibilité des soi-disant chasseurs de corrompus. La politique sclérosante de fin de mandat contredit l'enthousiasme du début. Même la charte du gouvernement et son cortège de principes moraux sont réduits à de simples ornements. Symptôme de l'abdication du pouvoir et la morale en berne. On parle désormais peu de l'obligation de rendre compte. La gouvernance est dans les rigoles et dégage une forte odeur de choses putrides. Sans une loi contre l'enrichissement illicite, les audaces des fossoyeurs de l'économie sont comme du roc. La prédation et le vol collent à l'infini dans l'impunité. L'absence de loi pour assurer le châtiment des rapaces invétérés porte aussi la signature du recul. Il faut passer à la sanction pour asphyxier la pègre nationale. Le mal se moque des théories et des discours fleuves et musclés. La comédie doctrinale vise à se donner un bol d'air sans conviction et sans issue. L'état inquiétant de la corruption au Bénin propose à la marche verte du président de la République, la marche de Boni Yayi à la voirie de l'histoire. Rien à tirer de cette parade dans la rue, sauf qu'elle n'a fait que caresser la mafia du crime économique sans vraiment réussir à l'égratigner. La corruption, malgré la simulation de bonne volonté, de volonté politique, a encore de beaux jours devant elle.